Amen, Sister Mayat. Kanta mo na sa Auntie Mayat. Happy birthday ulit. Kakanta ako? Kasi Auntie Mayat kumakanta, yung energy niya. Sige. Happy birthday, happy birthday. Sige. Sunod kayo. Sa'yo. Blow the candle muna. Hindi, magsimula daw siya. Happy birthday ulit. Mag-ano muna siya, mag-blow muna. Bakit mo Blow muna. Breno? Make a wish. Anong wish mo? Anong wish mo? Ngayong birthday mo. Wala kang wish? Ha? O sige. Blow muna. Blow mo ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, darling! Naway kayo maging mabait na bata. Okay? Ay, wish you dyan na ka. Mama mo? Ay, nag-Christmas party po. Ay. May Christmas party. Smile ka. Celebration with Tali. Tali. Nawala na yung make-up eh. Nagmantika na yung mukha. Tingnan ka, smile. Yung cute smile. Dahil no? Ay, isa pa. OA ka. Yung dalawa. Picture. Ay, huwag na. Sige na, huwag na yan. Hindi na ayos. Ha? Sige, kasi. Ikaw lang. 1, 2, 3. Smile ka. Ay, sa amin yung si Kali. Si Kali. Dilat naman, dilat. Kali, dilat niya. Uy! Huwag niyo siya magpusin ka. Kali! Kali, oh! Wow! Ball! Kali! Kamu ano Kali? Kali. Balloons, dead ang Tali. Alright! Buhat mo si Tara. Kali, tali.